Myohpaintai ah hin. Cun a le paintai kan ti i Hakha, Falam, Thantlang, Gangaw hi si. Cun Tawngpaintai kan ti i atu Matupi, Mindat, Kanpalet hi si. Cun ano Tawngtai kan ti ti hoi khi ka ka Palewa ka si. Hi ah hin ka hi ka van ṭhatnak cu hi tintan mu hi CNA ah hin tintan a pe hmasa bik ka si. A hlan ahcun an rak pe. Kachin ram kan um Kachin ram in kan rak kal kal lak ah khan cun Kawl ralkap chuak tete nih kanmah anmah Kawl ralkap chuak pawl nih hin mah i 88 a rak tlimi nih hin tikhan pikpak pikpak khan an hei pek hna. Hiti in ti nging hmanh um lo ka ti lai cu a taktak ka si lo. Kanmah Kachin ram in kan tlun in cun keimah hi tindan hmu ka si i CNA ah tindan a pe hmasa bik ṭha tein lakchia he zong hitin a pemi ka si tikah tintan hi sau ngai ka pek i maka chungah hin ruah lo piin hlan lio ah hin media nih hin tlaimu hi a tlaih. Tawngpai, miopai, a lepai ti bantuk hi. Tinta mu ka dih khan tinta mu ka ṭuan lio pi ahcun ruah lo piin a lepai tlai mu ah hin san li in hawi media nih an tlaihmi kha san li ka si ah an ka tlaihter. A chan cu mah lio kha kan pu le kha hi headquarter ah rianṭuan i um pah kha a hauh cang caah mi an um ti lo ma si hnga zeitin dik si hnga. Keimah cu bo nei zong an um len ko nain a le painta hi Hakha le Thantlang le Falam le Gankaw hi si lai ca khan mah kha ruah lo piin a le painta hmu ka si i maka chungah hin hihi kanmah Thantlang peng, Hakha peng khuate hi cu ka ke hin ka cul pah dih ngawt ko rua ka ti. Khakha. Ka nau le hitin ka thlahmi hna cun kan Kawlram i atu vui umnak te hna i cun atu i tlang Yatha mu tlanglawng lam um cangnak hna kha si. Hihi a le paintain kan rak tuan ah hin aw pakhat ummi cu URF kan timi Album Ranger Fort kan ti i Myoṭun Taikha-i kan ti lai cu. Mihi atu an kan liamtakmi Awke kan ti Uk Lian Thang nih a rak tlaih. Mah kha kan si ti a Thlantlang Hakha cu ka mino le vei khuakip hi cu kan nor pah dih ngawt. I kha lio te ah khan cun kum khat ah facang hi pung khat cio dothlennak ah na kan pek lai kan ti hna. Pungkhat a zakan pungkhat kha thongthum nan si thong nga dik si makha. Makha nan kan pek lai tiah khua kip khat ah khan meithal bei in a khua kip bantuk hi te ah kan haw. Hi miphun ca rian kan ṭuan i hi ca cu hi tete na kan bawmh lai ti kha si tikah khua kip zong nih khan an kan bawmh ve ko nain Kawl ralhrang cu nan theih bantukin khakha an theih ve hna i khua bawi pawl kha an tlaih hna. Khuami pawl kha an hrem cang hna. A ti awk kha kan thei ti lo. An hrem ning hna hi a fak tuk. A cheu cu khi an kutke hmanh tlamtling ti lo. A cheu cu an thi beh. Kha bantuk khan Porter sui hi le kha lio kha cu a tam i atu bantuk cycle le motor um lo tikah lam lam fa tete kal che lai lam khi do kha kan hman. Kha pawl si tikah kan mipi hi an tem taktak kha si. Mah kha si tikah a le paintain ka tuan ah hin cun atu Falam khuate ti ko sih, Hakha khuate, Thantlang khuate, hihi cu kan rak cul pah dih ko. Cul pah kan khan kan rak vak kho ve tikah khi mah lio ah khan cun khi zei ka ti lai, kan eidin te zong kha a vun ṭhahnem ngai. Cun kan uniform tete zong hi a ṭhahnem ngai cang. Cun sa hna hi cu zarh hnih maw thlakhat ah voikhat ti te kha cu kan ei kho cang. Atu bantuk ṭai kan i thlen i kan um tikah khan hlanlio kan rak har taktak ma time kan um khin cun mah time pawl nih hin headquarter ah hin atu bantuk innkhun kan timi tete kan lakmi le gate bantuk i atu India ram a kalnak gate tete i kan rak cawnghmi nih hin kan hem ngai te khan kan rak ei ding kho ko. I meithal vialte hi cu ral sin ta dawh kan lak. Cawk khawh ti kha cu a rak har. A kuan te kha cu kan rak cawk khah, kan rak cawk pah khawh len. Kha lio i a har ngaimi cu Kawl ralhrang hi hlanlio kha cu Lailam si i khuakhat hnu khat an vun le an hrem hna ah khan lam hi ti atu bantuk bawh i kah kha vun thah kha a fawi te. Thah kha fawi te. Amah belte zeidah kan hmuhmi si tiah cu khalio kha kan upa le nih hin kap hlah u ti si kaw. Zeicah tiah cun khua pakhat i lam pakhat i kan bawh hna ahcun nan khua hi a kaang dih lai ti kha an chim peng. Kawl ralhrang nih hin atu i atu bantuk hi si ko cu kah poah khua hi an khangh. Khakha si lai caah khan kah lo khan takhan Kannih nih kan hrial peng hna. Kha lio khan kap u sih law kei hi ka vanṭhatnak cu a le paintaing hi he khuate kip hi hi tin kan siyung khawh hna lai kan siyung khawh hna ka ti cu. Kan vah khawh do tikah hin punghman te kum khat tu kum khat ka mipi hi tin va tikah innkhun le vei hi kanmah ramri ah hin an kan pek cang. Mah bantuk a tlamtling vun tikah khan khi miopain tan ah Tidim Tunzang lei zong ka va um i tete khan khuate kip kha cu ka rak vak ve. Kha lio ah khan hi ni tiang ka philh khawh lomi cu Tidim lei zong ah hin atu India he Kawl he Kawl ralhrang nih tikhin kap hnih an kan ṭhuat tikah rawl lo in kan rak um pah. Makha. Ah, nikhat ah voikhat te hna lawng rawl kan ei i mah i khuate vialte tete khan kan siu hna tikah khan a ṭhatnak cu an kan theihthiam cang kaw facang le atu bantuk innkhun cu an kan pek. Khakha si tikah curfew an ti tak i India lei zong hi ramri vialte curfew mi an kal kho lo. Kanmah ram chung lawng hi India le Tunzang ramri vialte curfew si tikah ah nikhat voikhat lawng facang kan ei. Zan ṭim nazi pakhat te hna hin khua Tedim khua pawl hi an ṭhatnak cu hi facang an kan rak pek. Ni ni tiang zong ka chim peng ka philh kho lo. Khikhi khatiang kha an kan rak dawt. Hi anmah Tunzang Tunzang hna hi cu Tunzang myo pawl dah ti lo a khuate vialte cu ka va phan dih ngawt. Takhan ah mipi kha miphun le ram caah kan ṭuannak kong kha an lungpiaknak an rak chim. Kha bantuk khan vei ah le paintai atu myo paintai khi tawng paintai ah atu i Matu peng ka ti lai cu atu Lautu Zotu Mara Mara deuh lei ah hin kai thial than. Mah ta thotho khan kei cu mipi sinah hin biaruah ka huam i Siyungi timi kha ka va va tuk tikah a khuate zongah hin Mara lei hna a dangdang lei zong khi Matupi lei zong khi holh hi an ka leh piak i takhan. Cun maka dih khan he Tawngpai kan timi a hlan i Bawm ram kan rak umnak Bangladesh kha maka khan Palewa mi ah khan mah taimu ah ka va ṭhial ṭhan. Takhan si ka van ṭhatnak cu Hakha i kan um lio kha khualeng kan rak chuak lo i kan miphun kong zong ka rak thei lo. Cun kei hi Kawlram chuakmi ka si tikah khakha Ka phak biknak cu kanmah Hakha cun kan um ko. Ka pi le ka pu hi Hniarlawn ah an um tikah Hniarlawn hi ka phan peng. Ka pi le ka pu hi Lai phung um an rak si i Lai inn te kan si ko. Mah hin hi Siangkhar paoh deuh ah cun ka kal kho. Ka pi le ka pu hi tete khan si i ani hi Hniarlawn pi nih hin an rak cawm ti ahcun kai palh lai lo dah. Anih hi Laiphung an si i zuhui an rak tuah i pakha ngaknu tlangval i zuhui einak si. Cun atu bantuk i dum le lo le kawhra vei tuah tikah khuapi ngaknu tlangval nih khan an rak bawmh tawn hna i Mah si ka pu hi caw zong nei, rang zong nei, rang cit hi ka rak huam tuk ve tikah tete kan ka kal lengmang nak si. Hakha tikah khuate tam hi ka phan bal lo. A tikah atu bantuk ramtang ka vun phak tik i Palewa lei Dai ram lei atu bantuk Dai hi Palewa dai an um. Matupi dai an um. Mindat dai, Kanpalet dai ti khi an rak si i dai hi myo pali ah an um cu. Hakha. Cun atu vei zong ah hin Mara zong hi myo pathum ah an um cu. Atu Thantlang, Mara, Matupi, Palewa ti khan si. Hmailei kan rampi federal si tikah cun anmah ca zong kha khuaruah a hau cang. Miphun pakhat ram pakhat ti khan mu. Atu cu myo nih pathum te hna, myo nih pali te hna ai thenmi miphun kan si. Atu kan nih Chin miphun hi Second World War i Dutiya Kaba sit khan atu India ram le Kawlram le Bangladesh ram thum in an kan ṭhen bantuk in atu kanmah kan Chin chung zong ah hin myo nui suh ka ti lai cu mah tete hi myo nih pathum te hna kan i ṭhen. Myo nih pali te hna ai ṭhenmi kan si. Kha vialte zong kha ai suh khawh ding kha atu Chinland Council le Chinland cozah nih a tuah cuahmah kha si. Khakha takhan kan vun va tikah ka khuaruahhar ngaimi cu kan miphun hi khalio chan ah khan pengkhat le pengkhat myone pakhat le pakhat hi motor lam a rak um lo tikah hin kan rak theih khawh lomi kha si. Ke lawng te si tikah hi chaklei ka ti ko ahcun chaklei matu Tedim Tunzang lei khuate vialte khi ka vun vahnak khi si ko i aa fang a chuak lo. Khakha hi thingkung hi um lo. Tinting kan rak rat ṭhan tikah atu kannih Hakha Thantlang hi cu thing um i facang hi hei chuak. Kan va kal ṭhan khika Zotung Lautu lei hi facang um ṭhan lo. Har taktak khi si. Makha. Cun ti khin kan va kal Palewa lei vei hi cu facang cu um ko nain hi an har tuk. Khi a bik in Dairam hi har taktak kha si. Cun ṭhangcho lo. Keimah i kaa ruah ning ah cu kan i Chin miphun mino hi cu aw tangkua hra tiang hi cu ca cu an thiam dih lai tiin ka rak ruahmi a rak si nemmam lo. Sianginn hna um lo, biakinn hna um lo. Hi hlan lio i CCOC chan ka ka tanh ve i Hakha i CCOC myo chung hi cu chat kanmah hna mino upa kan si lio si tikah he kan zulh hna mi hna kha i an chimrelmi kha kan khua kha rak um ve. Atu i ke Palewa ram a hriang bik atu CCOC an timi hna an chin lengmang mi tete an khami pawl kha hlan lio Hakha i ka rak ngaihmi kha ka va hmuh taktak tikah cun a tak a rak si ko. Hakha khatluk kan kan ṭhangcho lo. Ka zoh hna tikah hin i khua pakhat i kan lut tik paoh ah hin hi kan i cu hi Chin miphun kan si cucun cucun kan si kan ti tikah cun hi an banhla in an sapherh in arti tiang kan pek i an dam lo tikah kan si sia te nih ha si tete hna an pek hna. I kanmah i a hmai kum ah maw zeiti maw caan kan phak a don bak an kan don. Kawl ralhrang nih hin kum thum ah voikhat hrawng an pal hna lai dah ka ti. An ti tuk na an huat tuk na. Kawl nih hin minung zoh khan an kan rak zoh lo. Minung zoh khan kan rak zoh lo. Mah kha an phak paoh ah an duhmi paoh an ei an lak, an lap hna, an hro hna, an dawi hna takhan si tikah a cheu khua le bang hna kha cu khika lei khi khi zei ka ti lai. Atu Chakma te Tuikuk te pawl hna a va umnak le Bangladesh lei chat lei si kanmah Palewa lei dai lei khi Sui Piao mu khi kum khat lo an tlaknak ngakhin an an i ṭhial i A hmai kum tlaknak khan an kal dih ṭhan. Tawng nganpi khan an thil ngeihchun vialte cu an sanh dih le chizawh he mah tete cun ar te he vok ui te he takhan an um ko. Mah ka zoh tikah cun khi le kan miphun kan mipi Chin miphun si ve ko mi khati hi an ṭhancho lomi ka hmuh tikah khin khi kai pekmi hi ram ca kai pekmi le ah anmah ca peimi hi ka nun hi kai pek i hi na an ṭhancho hrimhrim hau kan miphun hi ti kha ka ba tuk ko na kha pawi ka ruah ṭhan kha na pawi an dawtnak ka vun hmuh ṭha te ka lung hi a ṭhawng ṭhan lengmang. Aw, anmah ca hrim ah hin nun kan hau timi kha anmah ca hrim ah ṭuan kan hau ti kha ka lung ah ka um ṭhan. Khi kan ṭhancho lo ning khuaruahhar si. Mah pawl kha Hakha le tikhan kan hei um ko i khika le khi ai thlau tuk kan nun ning le kan ṭhancho lo ning khi khuaruahhar in aa thlau. I atu CCOC a kai a kal ciami hna pawl khi nan ka zumh lo ahcun ramdang lei zong an tampi ko lai. Khakha si tikah aw kan khi kei hi Kawlram chuak ka si tikah Kawl miphun i an ṭhancho ning le kannih Chinram kan i kan ṭhancho lo ning ai thlau ning cun myo le khe khuate lei le atu bantuk motor lam um lonak na miphun kan ṭhancho lo ning ai thlau ning a dotdot i ai va thlau ning kan niam ning khi ka hmuh tikah ka lung kha a fak cang i i Kawl Kawl ralhrang hi cu a doh doh bak ding timi kha kei cu hi ka dohmi hi hi kai lungsi ngai. Aw, anmah ca hihi kanmah hna nih hi miphun ca hi ti rian kan ṭuan lo cu zeitluk dah an ṭhancho lai ti kha ka mitthlam ah cuang ko. Khakha si caah khan kanmah hika Thantlang Hakha lei kan si zongah Falam Tadin lei an si zongah kannih cu Pathian a thei hmasami kan si tikah Pathian zaangfahnak in kan ṭhangcho deuh cu. CNA han kan phak tikah le miphun kan tling tikah ka ti tawn hna. Kei cu miphun thleidan um hlah seh. Thlanglei Laitlang chak ah um hlah seh. Ti hi kai a ṭhangcho deuhmi zoh u law khakha zeiti hmanh nan nek lai hna nan nan i nek lai lo ti kha kei cu ka kalpi pengmi si. Makha Hakha i ka tlangval ka te i ka huat ngaimi cu khual velh hi si cu. Kanmah lio chan ah hin Rangkun in kan rak phan i ee zanlei fatin maw chun 12 pi zong ah hin khual lei paipel te ai beimi a rami an vuakmi hna ka hmuh hrim ka celh lo. Mah ca cun maka lio te zong khan Sunday school sia ka ṭuan ah cun bawlung hi ka chuih tikah bawlung hi course ni piah ka ṭuan ah kei cu khual velh hmangmi cu bawlung kan la hna lai lo ti tiang ka ti ko hna. Zudin ka duh lo, kuak zu ka duh lo, khual velh ka duh lo ka ti. Kawlram i kan tlon hmanh ah Kawl nih chim paoh an kan ti i kaa rak velh lengmang mi hmanh kha hika hmun i i nek timi kha ka hua taktak. Cu kan ralkap chung zongah hi ai dang ko. Kan ṭhutdial ning, kan umtu ning makha hi a bupi kan si tikah thlanglei kan unau le khi a ti ramri atu hna cu hi cycle le vem ti an ṭhangcho tuk cang cu. Kannih deuh cu a ṭhangcho lo tuk. Mah kha kha bantuk i nek kha ko taktak i kanmah chung zong ah hin kan dundan ah hin kan dundan ah hin khi bantuk miphun thleidannak cu tedan tiang kan i pe. Kha paw kha he ralkap hi kan cawnpiak tawn hna i ka chim duhnak cu kan miphun kan ṭhancho lo ning ka hmuh i khi bantuk a ṭhangcho lo taktak khuate kan miphun sin ka va phak i an kan don i an mithmai te ka vun zoh hna. Cun atu arti hei ti bantuk sapherh hei ti bantuk khika mah lio kha cu hi an hni tete hin an rak buat i mah an kan pek ka zoh tikah khi ka lungthin khi zeitin dik um. Mah kha khat tluk kan i lio chan cu ke chan si khat tluk ka ba ko nain kai lung si tuk. Aw, an caah hin thih bak ding si ko. An caah hin rianṭuan bak ding si ko ti kha ka lung chungah um tikah kha bantuk kan sifah ko zongah kan rethei ko zongah khat tluk chunzan ih loin kan kal ko zongah khin khi Kan miphun i kan ṭhancho lo ning, miphun dang i Kawl ralkap, Kawl ralhrang i khuachung i an luh duh paoh an tuahmi hna kong an ka chimh ah khan cun ka lung khi a fak chin lengmang. I hi ka ṭuanmi hi ṭuan ding a si hrimhrim. Keimah ka ṭuan lo ahcun ka miphun hi zeidah an lawh lai? Hmailei hitin maw mi thlanglamh hi kan um ko lai ti kha a ka pek chinchin tikah khin ka lung hi a ṭhawng ṭhan chin lengmang. Khakha hi thlanglei Laitlang le chaklei Laitlang hi kan i vun dan deuh tuknak pi kha maka khan kai fiang. Hakha kan um lio ah khan zeihmanh ka thei ve lo cu. Rangoon ah bawlung ka va ci kan kir mah khi lawng kha si tikah a bik in atu tiang zong ka ti mi cu atu cu an i rel ngai. Kanmah lio cun Hakha fa kha Hakha chuahta kan siang lo. Kan nuam Hakha tlaihchan khi zeitin dah kan tlaihchan hnga ka ti. Atu bawlung chuih kan kal man ah dawh Hakha te kan lonh hin kan mitthli tla cu. Kan vun kiar i Rangoon te nain kan kia si lo hi Myone pawng sung kan chui kan rak kial i Hakha kan hmu ah kan i lawmh ning hi khat tluk in kan rak tlaihchan tikah mah lio chan hrim kan i Hakha fa hi Hakha lei Thantlang lei hi mah lio ahcun kan unau Tidim Falam Tunzang pawl cu Mizoram hna in kal Kawlram hna he sumdawng an rak tuah cang. Kannih cu matakhan ngong tul in kan rak um i hi ti atu bantuk miphun le ram ca a leng ka vun chuah tikah le vei hen oh Hakha hi hawi nang kan rak niam deuh lengmang ko khi. Hawi phaisa kawl an thiam lio zong kannih cu kan rak thiam ti lo. Hawi sumdawng an tuah zong kannih kan thei ti lo. Takhan kan hnu peng ka ti duhnak a si. Atu tain ta vialte cungah ka va phak tikah hin ka zoh tikah hin ah an ral tuknak hi a sau ve cang i ca hrim an thiam hna lo an khuate zongah hin. Anmah hriamtlai pawl nih hin sianginn tete mucu cawng tete an tuahpiak lawngah khin mah tete zong khan an kai khomi si. Sinain ralkap cu an kai kho hlei lo cu. Khakha ka zoh tikah khan an tak si ve cio. Sanain annih an miphun pawl cu Kachin si zong, Karen si zong, Shan si zongah, Pupalawng Wa an si zongah an ram ah sui le ngun chawva cohsing te pawl maw zeite maw a chuak pah dih ngawt tikah hriamtlaimi zong khi an pawkhim. An uniform zong a ṭha, an meithal zong ṭha. Kannih miphun cu cikha in Palewa tiang ka um cang i cu kale ka baw zong ka vun vah ve tikah a zeihmanh khi dawh chuak lo cu kanmah chan ah hin. Hmailei cu ka thei ve lo lo mu. Mah hi kan lungpipi nih le an hak i zuar khawh zong si lo, ei khawh zong si lo mah lung ah. Tuhmui kan i lo kan thlawh i kan cuk tik zong ah khan a beuh dihmi kan si. Hawi miphun dang cu kannih cu nan lei kan thuan, annih cu rang pakhat do lei an thuan cu an vawlei te hna. Kan i thlau ning hi ka ti ka ruah ka ruah lengmang tikah kan miphun nih aw hawi nang kan tem deuh, hawi nang kan har deuh. Hi annih ca cun miphun ca rian an ṭuan kha an mipi kha an hei lak ve ko nain a tlawm ve ko nain an mipi nih an duh chinchin piak anmah nih an control i hi ti an ei khawhnak dingah comi a yatana sui te pawl cu um len ve tikah khin an i fawih deuh. Kan i Chin miphun cu kan har ko. Dothlennak tuah timi cu na theih ko, nan theih bantukin kan i chimmi cu hlan lio ah kum khat chung i lo kan thlawh i kan i cawmmi kan nupa le hna ka zoh tikah an rak ṭhawng tuk ka ti. Khat tluk ruahpi sul lakah ni lin lakah Laitlang ruah hi cu a tam tuk huam cu maka chung he sei he. An phorhmi a tam ning le an ṭuanmi a tam ning le kum khat chung ṭuan ko hmanh ah kan a za lomi kha ka, ka ruah ah hin kan miphun sining hi kai kha puang. A bik in an kan uktu atu bantuk dictator si ana sin ruangpi ah a va simi pi khi Miphun dang nih cun an va hmuh dih cang an rak do. Ya kan miphun hi hitin kan hmuh ko nain Sandah piah tiah le an piah cio ko nain Ziah hawi miphun ca rian an ṭuan ti zong an theih ko nain Sanabia cu an i tel hi uknak kan duh lo ralkap uknak kan duh lo tiah eiṭi hi an au. Cun vei ut vei kha na sak khun kha phungki Siwayong zong he au dih sa ko. Ha kan duh lo timi an theih asinain anmah hi doh hau timi zong theih fian. Mah tikah ramtang te ai te a ti khomi nih meithal te kan tlaih tikah ziah a leng zong an um ko an kan bawmh duh lo timi hi ka khuaruah i har tuk. Khuaruahhar pakhat ah ka rak chiahmi si.